Le comédien Gaston Valayden et la troupe Sapsiwai étaient en représentation le samedi 12 juillet à Port-Louis devant le Blue Penny Museum. Une première pour cette troupe qui a proposé en plein air la pièce Les Chiomes, créée en 2005. Cette pièce, qui raconte une période douloureuse de la vie des Chagossiens, a été jouée à l'étranger et a connu un franc succès. Elle est moins connue à Maurice, mais a gardé toute sa fraîcheur et pertinence. Lapies, so version orizinal, ki apel Les Chiomes, si ou rapel, mo ti zwe li, ena kelke tan de sela, a San Francisco, New York, sou le tit de The Mad Dogs of Diego. Alor, mintnan, so version orizinal, sete Les Chiomes, enn mo ki mo'nn konpoze apartir chien e om. Li rakont enn moman dan listwar trazik de Chagos, se ke letan bann Angle finn sas bann Chagosien, zot finn bril tou lisien dan enn kalorifer. Se sa moman la ki mo'nn swazir, parski pou mwa, li fer mwa rapel enn tipe Lolokost, li rapel enn tipe enn moman trazik, parski bann lisien, zot ti bien atase avek zot bann bet lor Chagos. Me imazine enn dimoun ki kontan so lisien, letan ou pe bril so lisien, ki li resanti? Se sa moman la ki mo'nn swazir pou rakonte dan listwar. Cette représentation coïncide avec la tenue d'une exposition consacrée aux Chagos et qui permet de mieux connaître la culture et la vie des Chagos. Mo espere ki zot pou apresie sa pies teat la. Se enn premier dan Moris. Lane pase, latroup Sapsiwai ti deza zwe isi devan mize enn pies teat lor Ti Frer, nou pli gran santer dan Moris, si mo kapav dir. E sa fwa la, donk, zot rezwe, savedir, mo espere ki dan lavenir, devan mize, se vokasion enn mize osi, se vivan. Alor, savedir, devan sa mize la, mo espere ki dan lavenir, pou ena boukou pies teat, dimoun, dans, et cetera, et cetera. E mo espere ki se enn premie pa ver kiksoz ki pou dire e ki pou kontigne. Monsieur, dis à tous les hommes, chefs de famille, de se présenter à mon bureau demain après-midi au plus tard. Wi, misie. E misie? Wi. Kifer? Misie, Angle la ki'nn dir sa? Oui, Joseph. Me kifer? Ben, tu sauras en temps et lieu. Ah, mon pauvre Joseph. Tu as bien travaillé ici, hein? Wi, misie. Mo finn pas tou mo lavi isi. Mo lonbri antere isi. Mo bann gran fami finn ne, ti grandi isi. Ça ne te dirait rien d'aller travailler à Maurice? Travay dan Moris? Oui. Mo pa kone. Mais Joseph, là-bas aussi, la mer bleue, il y a beaucoup de poissons là-bas. Misie, eskiz mwa. Lamer ble. Me tou lamer pa mem kouler ble. Tou peser pa parey. Sak peser diferan. Mo'nn deza al dan Moris, me mo pa kontan zot manier lapes laba. Nous aurons l'occasion d'en reparler. Pas oublier, demain après. Nou pe zwe sa pies la an plin er, kouma nou pe dir, ou'nn zwe li sur d'autres scènes à l'étranger. Ena enn gro diferans, me an mem tan, ou pe zwe sa Port-Louis. Se ase sinbolik, sa. Ah wi, definitivman, parski mo'nn aksepte pou zwe li, parski premie fwa mo pe zwe enn pies, sirtou enn pies dramatik an plin er koumsa. Mo ti zwe li a La Réunion lane dernie dan kad Festival Kreol, me nou ti zwe li leswar, an sware, nou ti ena tou bann lefe ki bizin, nou ti ena tou lekipman. Me isi, ou kone, li limite dan lesans ke an plin er, pa kapav servi lalimier, pa kapav nanye. Donk, nou pe fer li enn tes, etan done ki dan Port-Louis osi, mo espere bann dimoun kapav vini, vinn get sa pou zot. Parski ena bann Morisien, ziska zordi, zot pa konn listwar Chagos, hein. Mem ziska yer, li ti ankor daktialite. Lor lagazet, ti ena bann zafer ki bann Angle, bann trik mandaz ki bann Angle pe fer, zot ankor pe fer sa, zot ankor pe fer bann kiksoz dan nou ledo pou zot gard sa, nou teritwar. Mais pour l'acteur, le metteur en scène, ou pena lefe de limier, ou lasenn se an plin er, ena divan, ena loto, ena bato, ena piblik pase, pe get ou enn kout. Se ase pertirban oubien se enn challenge an plis? Non, dizon, antan ki komedien, nou nou formasion ki nou gagn, se ki nou bizin adapte nou ninport kot sa. Parski si mo'nn deza zwe dan lakav, mo'nn deza zwe dan Mozanbik, konpran? Donk, nou bizin adapte nou, nou adapte nou la, e bann dimoun, seki interese, vini pase zot gete. Kifer sa pa fer dimoun vinn ziska isi? Be, pena enn bon lepol pou bato, pena airport. Kouma to le avion pou vini? To finn deza trouv avion, twa? Kan mo ti laba, mo pa finn resi trouve. Mwa? Mwa, mo finn resi trouve, mwa. Hein? Mo bann kouzin dan Moris ti organiz enn piknik Blue Bay, hein? Nou ti pas pre kot airport e nou ti trouv enn gro avion pe desann. Pa kouma sa vie karkas pouri ki ena lot kote lagon la. Li desann, li desann ek enn tapaz sa. Li pas lor nou latet. E ler so bann larou deryer tous koltar, enn lafime nwar leve, mo dir twa. Ki? Li pran dife? Non, Dota, mwa osi mo'nn krwar sa. Be mo kouzin dir mwa koumsa ki se akoz so pwa, vites avion la ek lafors. Alor, se enn zistwar ki ou kone, ki ou'nn viv, se enn pies ki ou kone osi, me mo sipoze zordi, non, lemosion la inn revini kan ou'nn retann sa koumsa. Exakteman. Lemosion la finn revini, e sa fer mwa anvi grandi mo lalit, grandi mo konba ankor, ankor plis. Parski letan mo'nn get sa pies teat la, la, mo pe santi, parski mwa, mo ena enn lipie dan Moris, enn lipie laba. Pandan ki mo'nn sot laba bien gran, e mo'nn viv laba avek tou bann paran. Letan mo'nn vinn Moris, mo ti vinn la isi kouma etranze. Me avek letan, mo'nn abitie enn tipe avek bann Morisien, be mo pa dezabitie ditou, ditou, ditou avek mo lil natal. Parski mo'nn viv, mo'nn fer mo letan. Avan mo fini pas mo letan laba, deportasion arive, tir mwa, pa les mwa viv dan fason ki mo bizin viv dan mo lanatir, mo pei natal. E sa zistwar Garson Ardenn, inn pran seki inn ariv a bann lisien pou li explik boukou zafer ki inn rapel limem Lolokost, deportasion, et cetera. Se bann mo ki servi dan pies la. Ou, ou'nn trouv sa, ou'nn tann sa, a sa moman la, kouma ou ti pe resanti kan ou ti pe trouv sa bann zafer la? Vre, sa finn fer, kouma dir, enn fason pou fer dimoun per, pou fer dimoun emosion, pou fer zot, montre enn laper dan zot, touy lisien, parski tou dimoun ena enn lisien. Parski lisien mem, mwa mem, mo ti ena enn lisien dan lepok, limem inn deza al lapes pou mwa. Kan mo rant dan lamer, lamer sek, sa lisien la mem ale trap pwason. Ou trouve lisien ki enn zafer inportan. Lisien pa zis nou pe servi kouma enn zanimo domestik, nou pe servi lisien osi, hein, kouma enn ami, enn ami vizavi nou. E letan sa finn pase, mwa, mo'nn bien sagrin, mo'nn trouv sa. E plis de sa, apre 10 an ki bann bato lapes indistriel morisien, mo gagn lokazion dir sa, bann bato lapes indistriel morisien, letan ti al laba, ti al explwat koko, ti al lapes, ti ena bann Sarosien ti lor la. Kouma zot rant dan nou legliz Lasapel, zot trouv tou bann idol, tou bann stati inn kraze, li ti an porslenn, ti dan laoter enn dom. Plis ler zot get lotel, ti ena enn lotel ladan ti rasanble parey kouma lotel dan isi la, dan legliz Port-Louis isi. Katedral Sin-Lwi. Katedral Sin-Lwi. Zot pa trouv li, tou enn tras dife. Zot inn met dife ziska ladan osi. Me sa, enn diskriminasion vizavi nou larelizion osi. Sa finn amenn nou, kouma dir, inpe plis revandike, nou pe get nou drwa, kouma dir, kot nou drwa bafwe, nou pe get nou drwa osi vizavi enn drwa kot pa konpran kifwa nou enn imin. Detrir imin anmemtan. Nou santi enn gran zafer ki Angle finn fer avek nou. Wi, si mo ti pou laba la, mo ti pou met iniform, mo ti pou al lekol, kolez, aprann, apre mo travay. Manze ki to manze. Dubai and in London. If your country gets its independence, you will be free to take any decision without our help or interference. You will have your own government. You will have a prime minister. Well, well, you should be happy. India got its independence. Australia, Jamaica, Ghana. And now, perhaps, your country. Then the Chagos and Diego Garcia will be part of the Mauritian territory. Perhaps. Perhaps. Vincent. Non, Vincent. Zot pe menas nou atraver bann lisien. Si nou pa ale, zot pou met nou dan kalorifer. Ala li la, lindepandans. Zot finn bril nou Tiger. Sylvie, zot finn bril nou Bimbo. Dan kalorifer. Ala legalite. Aster la, nou finn vinn enn lot kalite dimoun, enn lot ras. Voilà ce que nous sommes. Des chiomes, des chiomes, des chiomes. Une nouvelle race. La nouvelle race. Nouveau peuple errant.